Heddiw cawn ein hunan wedi ymgynnull ger y lle hanesyddol hyn, lle bydd dau unau dewr gwrdd â'i marwolaeth anhymig, ond safon yma nid dan amdo o dristwch, ond yn hytrach i ddyrchafu ei dewder sy'n ein cynnal fel gwladgarwyr. Daethom yma i'w anrhydeddu, i dalu ein parch ac i sicrhau bod ei cof yn parhau i losgi'n llachar yn ein cof a'n hanes. Yn anffodus, nid oes gennym ni'r Cymru fynwent genedlaethol lle ei gallwn fynd i goffau ein harwyr a'n llenorion gwych. Mae ein harwyr wedi eu claddu mewn gwahanol lefydd ac nid oes gan ein harwyr hynafol unrhyw fedd o gwbl, gan fod y Saeson wedi ei harteithio a'i dienyddio yn greulon. Felly rydym yn cael ein gorfodi yn gasglu yma mewn maes parcio yn agos i'r lle gosod y merthyron hyn eu bywydau. Ar noson y 10 o Fehefin 1969, y diwrnod wedi ei greithio yn byth yn ein calonnau, diwrnod cyn arwisgiad amharchus yr ymhonwr Saesnig fel tywysog Cymru yng Nghaernarfon ar Orffennaf y cyntaf, gwnaeth 2 genedlaetholwr Cymraeg, Alwyn Jones, 22 mlwydd oed, a George Taylor, 32 mlwydd oed, y brif aberth dros ei hanwyl genedl. Mae'r geiriau hyn wedi ysgrifennu ar fedd George Taylor. Dulce et dectorum est pro patria mori. Mae'r llinelli yn cyfieithu i melys a phriodol i'w marw dros eich gwlad. Mae yn dod allan o linell yn yr ots a sgrifennwyd gan y bardd telenegol Rhufeinig Horace. Mae'r gair Lladin patria, dy wlad, yn llythrenol yn golygu gwlad y dadau neu hynafiaid. Mae'r gerdd yn dweud wrth ddinasyddion Rhufain y dylen o ddysgu ymladd oherwydd bod y gelyn yn agos i Rhufain. Yng Nghymru heddiw, maent nid yn unig yn agos, ond yn waeth maent yma eisoes yn dinistro ein diwylliant ac nid ydym yn ymladd. I rai yng Nghymru yn enwedig yn harweinwyr gwladol a chymunedol Cymraeg, bydd beddargraff tebyg gyda atodiad ychwanegol yn fwy priodol. Melys a theg yw marw dros eich gwlad, o melysach yw elwa, felly gadewch yn ei elwa ac i uffern â'r wlad, gan ys mae'n hwy fel seitheunin gynt wedi gadael y llanw i mewn. Wrth i ni weld ein diwylliant yn cael ei erydu a'i esgiluso gan wleidyddion ac arweinwyr cymunedol anghymwys, mae geiriau R.S. Thomas o'i gerdd y Reservoirs 1968 yn dod i'r meddwl. I have walked the shores for an hour and seen the English scavenging among the remains of our culture, covering the sands like the tide, and with the roughness of the tide elbowing our language into the grave we have dug for it. Ac am fedd mae rhai ohonom wedi ei gloddio ar gyfer ein iaith a'n diwylliant. Ond ymladdodd rai a chollodd 2 bywydau yma. Nid dynion cyffredin oedd y 2 yma, ond aelodau balch o MAC, neu Fudiad Amddiffyn Cymru. Roedd ei hymrwymiad i'w hachos yn ddiwiro a'i hysbryd yn ddidor. Heddiw cofiwn amdani nid am y ffordd y buont farw, ond am yr egwyddor y buont fyw am iddo. Ond mewn ffordd arall, dynion cyffredin oeddynt wedi gyrru ffordd arall o weithredu oherwydd anweithgarwch ac anallu gwleidyddion. Yr holl yr oedd y dynion hyn eisiau ac yr ydym ni yn dal i ddymuno cael yng Nghymru yw cael ei gadael yn llonydd i ffynnu fel cenedl. Ond ni fydd y gormeswyr a'r bradwyr hyn yn gwrando, felly gadewch i mi ddyfynnu rhybydd a briodolwyd i Robert E. Heinlein, cynfilwr o'r corfflu morol. Gadewch i hyn fod yn rybydd i rai sy'n ceisio ein camarwain a'n rheoli ni heddiw. Dyfynaf y cyfan yn mwyn eglurdeb. Daw grym marwolaeth fwyaf brawychus o ddwylo dynion oedd eisiau cael ei gadael ar ben ei hunan. Mae'r rhain yn ymdrechu'n galed i feddwl am ei busnes ei hunan ac yn darparu ar gyfer ei hunan a rhai y maent yn ei caru. Maent yn gwrthsefyll pob ymdrech i ymladd yn ôl, gan wybod y newid bywyd gorfodol a pharhaol a ddaw ohono. Maent yn gwybod bod yr eiliad y maent yn ymladd yn ôl, bod ei bywydau fel yr oeddent wedi byw o'r blaen ar ben. Yr eiliad y mae'r dynion sydd yn cael ei gadael ar eu pennau hunan yn cael ei gorfodi ymladd yn ôl
Mae'n fath o hunanladdiad. Mae nhw'n llythrenol yn lladd pwy oedden nhw arfa bod. Dyma pam, o'i gorfodi ymgymryd â thrais, y mae'r gwir hyn oedd yn cael ei gadael ar ben ei hunan yn ymladd yn ddrud i garedd yn erbyn y rhai a lofruddiodd ei bywydau blaenorol. Mae nhw'n ymladd a gwir gasineb ac ysfan ellir ei ddeall gan y rhai sy'n chwarae gyda gwleidyddiaeth a braw. Bydd gwir fraw yn cyrraedd drws y bobl hyn, a byddant yn crio, yn sgrechian ac yn erfyn am drigaredd, ond bydd yn disgyn ar glystia byddar y dynion oedd eisiau cael ei gadael ar ben eu hunain. Felly byddwch yn ymwybodol chi sy'n meiddio hau hadau o dwyll a chwarae gyda bywydau bobl gyffredin y wlad hon. Pan fydd meibion a merchaid y wlad hon yn deffro, mae'r cyfrif i'w weld ar y gorwel agos. Bydd y dyfarniad mor anachel a machlud hael, yr rhai a dychanasaist a fychanaist, hwy a gofodant, dant allan, nid yn erfyn am drigaredd, ond a galwadau am gyfiawnder, ceisiau'n teidyled, eu pwys o gnawd, a thwau di fydd yn llygru ddaear, gwyliwch oherwydd y mae'r awr y dial yn agos. Cymru am byth.